Amiguitonan, kon ta bai? Bon bini den Nos Ke Sa, un serie di programa presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou kaminda ami, abo, nos ke sa i nos ta bai kòmbersá pa asina nos siña hopi informashon importante. Awe ku e tópiko Kantika pa Mucha. Kantika pa Mucha un pila fuerte den formashon di nos muchanan. Kantika pa Mucha ku a brasa nos i a hasi nos e persona ku nos ta awe. I nos ta bai kombersá ku diferente persona importante den historia di muzik pa mucha aki na Kòrsou. Bo ta kla? Sinta kla prepará pa bo disfrutá di Nos Ke Sa! Durante programanan di Nos Ke Sa, nos a kombersá ku diferente grupo di kanto i baile pa mucha di pasado, pero tambe nos ta kombersá ku esnan di presente. Anto p'esaki nos tin den studio Viva Kids. Omar, kon ta bai i bon bini den Nos Ke Sa. Nos ta ei. Omar, promé pregunta ku mi ke hasi bo, kiko ta nifiká kantika pa mucha pa bo? Un kantika pa mucha ta un manera ku mucha por ekspresá su mes. Ta un bron eigenlijk pa bo por hiba un mensahe. E por ta un terapia. Arte. Muzik ta arte, anto arte ta algu ku bo por usa pa diferente manera pa bo ekspresá bo mes òf pa bo kura bo mes. Na mucha, kiko ta bo eksperensia ku muzik pa mucha? Nos a lanta den un famia basta musikal, pero mi mama a zòrg pa mi por a bai lès di kuarta tur djasabra. Esei tabata un di mi motivashonnan i un di e motibunan tambe ku mi a kuminsá ku Viva Kids, pero esei nos ta yega na dje un bes. Seka Richard Doest tambe maya un kantidat di Pepito les maya algun perkushon un par di muzik instrument. I mirando mi famianan kon nan ta nan tabata toka nan ta tin un trio etcetera el a bira parti manera ku ta ey ta leuk pa bo ta hasi muzik mi tabata Ora mi tionan bai tra, mi tabata stiekem pies bai den nan kamber pa mi toka tur nan instrumentnan. E na mucha. Na yòn mi tabata tin un banda, ya kaba na hoben mi tabata tin un banda komo Suta Kueru. Tabata un banda di mi primonan, pero nos tabata gewoon toka riba hèmber ku bleki i nos mes tabata traha nos instrumentnan. Bueno, esei tambe ta parti di mi di mi hoben. Ja. Muziek eigenlijk ta algo ku semper tabata tesi den mi background. Awor a yega ora pa nos kombersá di Viva Kids. Boso ta toka di un manera masha pekuliar mes riba instrumentnan resiklá. Kon bin idea aki? E aña ku mi a traha e paranan den Punda, e paranan dilanti MCB, mi a bin besef ku Ey, bo por hasi algu ku e kos ku hendenan ta benta afó ey? Anto mi a kòrda di e temporada ku nos tabata toka Bòi Palu na mi mama. Anto mi di bo sa kiko, mi ta kuminsá ku gewoon un grupo kaminda mi ta duna arte i muzik. Wak e tipo di hende ku mi ta Tito, mi ta preferá di. Mi no ke sinta warda te ora bo bisa mi, Omar, bin hasi algu pa mi. Mi ta preferá di kuminsá na chikí. Enton mi a kuminsá gewoon ku un grupo di bati hèmber. Riba e disiplinanan ku wak den muzik bo tin asina tantu kos ku bo ta siña un mucha. Bo mester pa wak bo dirigènt. Bo mester tin e disiplina di militar ku ora bo yega para riba un stage pa bo no kuminsá. Bati kos. Tin asina hopi mas disiplina ku ta kana huntu ku e tokamentu ku ta forma un hende. Anto esei tabata un di mi un di mi inisiativanan. Anto mirando for di Jojoli, for di Pumpulunchi, tur e grupitonan ei a saka hendenan prominente pa nos isla. Anto wak si bo ta hende ku ta para ketu analisá, ami e ora a pensa ku Ey, m'a traha un obra di arte di resiklá ku ta den un punda, ku ta den mei mei di kurason di Kòrsou. Ban duna e mucha tambe esei, pero mas si e gewoon riba un, ya, riba un ban kuminsá hasi algu. Anto e kos a bira. Ta net esei mi ke puntra bo, kon ta ke reakshon dje mayornan pero tambe dje muchanan ora nan ta tokando riba e instrumentnan resiklá aki? Bo sa Viva Kids ta un platform ku ta ku ta transformá un mucha, un mucha por bin hopi shai, pero e presentashon e henter wak den Viva Kids no ta haña muzik so, bo ta haña turno oral, ke men bo mester por papia di resiklahe, bo mester por papia di bo instrument, di kiko bo instrument ta traha, bo mester por papia, ke men no ta solamente, ora nan ta pensa ku Viva Kids ta solamente muzik so, Pero muzik ta Viva Kids ta un un kaminda ku nos ta hasi arte huntu, anto ku su challengenan. So kada un temporada tin su challenge. Di nos tin awor aki kuantu sinku videoclip, e weekend ku a pasa nos a graba un videoclip mas ku ta pending pa sali. Ta un trabou e ta hasi ku ta un trabou duru pasobra pa bo survive komo Un grupo di mucha e ten un trabou, bo tin ku hinka skouder di dje pa ya viva ke esta gratis. Awor aki pa e muchanan ku tin e diesinku muchanan aki nan no tin ku paga nada pasobra ami no ke buta un peso extra riba. Amaña gratis djasabra seka mito mi kuarta tabata gratis mi Tambú tabata gratis. Enton tur e koe a forma ku manera maña mi ke duna mi komunidat bèk. Anto ta un manera ku mi ta duna bèk na mi komunidat paso ta e a traha mi tambe. Bon, promé ku nos sigui kòmbersá un tiki mas tokante Viva Kids, ban disfrutá di un di e videoclipnan di Viva Kids. Dushi asina. Wak e videoclip yo ta hopi kos nos ta hasi nos graba un kos Hopi nice. E guy ku ta toka pa tras si ta amazing. E ta di Coralin no? Si. Segun mi aha. Di Cora. Cora tambe ta ta den Den Jojolie. Hopi kos yu, bo graba un videoclip asina. Wow. Hopi kos, hopi kos. E sentido di grabacion. Regel e kas, regel ku bebe pa tur hende. Hopi kos, training ke. Oh, wow. Ma stel in un dog trainer. Un guy ku ta train kachó, ku ta ku por duna e kachó e komandonan di ranka paña ke kone. Regel bouncer. Balanan, e chupnan. Si, si, si. Anto, sin saca yun sen. Dushi asina. Anto, e koe mi ta rabia ku tin biaha, sa, pasobra wak un kompania no ku tin dies hende ta traha, ami un hende. Ami ta kai LTS mi ta. Mi skibimentu no ta un skibimentu di havo. Ta krijgen, één maand ta krijgen pa mekaar. Si bo tin dies hende no, bo ta sana bo pais fácil ku sostená mi dies hende mas ku mi por yuda mi. Bo ta komprendé? Mi ta bisa. Hende por para pasobra bo kore bo zwembad, mucha, hende por para pa wak, mucha kai den zwembad hoga riba. Omar, nos ta papia di kantika pa mucha. Nos konosé hopi kantika ku nos a lanta kuné, kantikanan ku nos a siña na skol. Kantikanan aki den Viva Kids bo ta forma e muchanan kuné, bo ta usa nan pa asina por prepará e muchanan kuné? Bon, Viva Kids su repertorio ora e bin toka na bo fiesta e tin un repertorio di mucha variá. Nos ta toka blenchi, kantikanan ei. Sí, nos ta toca nan, pero nos ta concentra mas tanto riba e proceso con pa bo por crea un cantica. Pues nos prome cantica, por fin ta djasabra mi tin cu bay scol, ta un hunto cu e muchanan, tanten cu nos ta creando, nos ta creando e instrumentnan, anto esey ta e opdracht, men tur aña e mucha ta haña cu bo tin cu graba un cantica, siña toke, i graba un videoclip. Mi ora bo siña tok'é, pa toka huntu ta yuda bo harmonisá, yuda bo bai om ku mas hende, pasobra bo por bisa abo ta toka wals, ami ta toka merengue, en ta bai. Si abo ta toka den do, anto ami ta toka den fa, tampoko no ta bai. Ke men bo mester ta un di spirit, bo mester ta riba un liña. Anto nos instrumentnan, esaki ta hopi importante, ku nos ta toka riba hember, bleki, kitara di bleki, dikon? Wak pa mustra bo no ku no ta e, pasobra un Viva Kids ta zona na radio normal manera tur otro un kantika, bo ta sinti manera ta un hember ku un bleki ta batiendo eidenan. Pero esei ta juist e bunitesa ku bo ta mustra ku ku e kosnan simpel ei bo por buska e zonido di drum ei den kalke un hember komun ku bo tin na kas. Ta bo mester sa kon tin ku dunele e bachi ei p'e zona asina. Anto eseinan tur ta trayektorianan ku den bo subconscious mind bo ta siña tòg ku ei mi por hasi kosnan ku ta riba un nivel profeshonal ku kos ku hende benta afó. Anto ku ta mesun dushi òf mas dushi ya. Mi ta gosa ku kantikanan manera Man Man Moketa, Popcorn. Kantikanan ya para riba number uno na vários radio ku pa ami ta mi ta sinti un un alegria asina grandi pasobra mi no sa unda tur e konei tabata benta. Anto ku bo por krea algu pa ora bo kabi toka muchanan ta keda Viva Kids! Viva Kids! Pa Tito bo por ta na skol no, bo por haña hopi dies, dies pa natuurkunde, dies pa wiskunde, bo ta lubida. Pero loke ku bo no ta lubida ta e dia ku ora bo subi stage anto hende bati man pa bo, nunka mas bo ta lubida. Bo ta mira hende ta bati man ei. Imposibel bo por sali pafó anto papia un palabra maoso anto e nenei ta wak bo. E ta duna bo un intere grupo ki pa ami ta un kos ku mi ke duna mi komunidat bek. Mesun ko ku Pumpulunchi, Jojoli, Angelitos, nan tur a duna nos komunidat hendenan prominente ku awor aki ta moviendo den e scene di media. Anto di deporte tambe, pero awor ki sèk mi ta papiando di mi área ku ta arte i muzik. Mi ke mira mas di nos, pasobra si bo ta sinsero nos tin ku stòp di kompará drum ku kuarta. Drum ta drum, bati bo ta batia ku tur bo forsa, kuarta bo ta karisié. Anto kada un hóben, kada un hende, kada un kultura, nos kultura ta kultura di fiesta. Anto pakiko no hasi Kòrsou un pais kulturalmente fiestivo kaminda e turista ta bini ei soda den seú, soda den karnaval, soda den nos, den loke ku nos ta gusta, pasobra esei nos ta gusta. Anto ya den mi arte mi no por pretende ku Papel tin ku gusta awa. Mi no por pretendé ku metal di un kos ku mi por traha paden mester por para pafó. I mean, arte ta bisa bo hopi kos di who we who are we who we are. Anto kon nos tin ku ta den pa nos por mira mehoransa den nos pueblo. Ma esei ta un di e un di e kornan ku bo ta siña e mucha bèk kon pa traha un kantika. Anto e eksamen ta bini ora bo bai studio ku bo taña bo mic, ta bo so ta drenta e kamber di studio, anto einan bo ta bai demostrá tur hende ku ora e bisa, ok ban, Tito, Un, dos, tres, tup, teke, tup, teke, tup, tup. Den muzik un tin bobo, un tin sabí. Pasobra bo mester por haña bo dies toka sin fout, te riba te abou. Anto den muzik, hasi muzik bon, un ta distinguí ku bo tin un kitara di mas karu. E kitara di breki ei ta sona mesun dushi, e ta duna e hende e mesun amor, e mesun dulsura ei ku muzik ta gewoon poderoso i mi lo mi ke mir'el e mas den mi komunidat na skol. Netamente esei mi ta bai puntra bo pasobra antes nos konosé hopi grupo di mucha tabata hopi popular, tur mucha ta kanta kantika di mucha. Awor aki un mucha ta preferá kanta un kantika mas di hende grandi promé ke kanta un di mucha. Ki bo ta sinti falta pa nos yega di nan bek ku e muchanan? Ora Tito, mi bisa bo sinceramente, m'a puntra mi hobennan ku nan taña leuk pa kanta un kantika di amor. Dikon, Tito? Wak, ami ta artist, anto mi no por keda duen ku e seú di 40 aña pasá ta e E seú di awor aki, awor ki nan hinka piano, e ta otro un zwai. Nos ta toka e kantikanan tradishonal, sí, i lo mi no ke bai kanta algu bulgar, pero ama studia i biba na Hulanda, do bo ta haña gruponan di Europa ku nan ta kanta e wak si bo gusta un hende, no ta un krimen. Paso fo'i chikitu bo sa ku bo por gusta un hende si of no. Pero e hopi bia nos ke pèrta esei ku dat mag nit. Pero mi a puntra mi muchanan ku ey bo san ke pasobra mi ke pa e kos keda yòn. Mi ke pa e kos keda si bèrdat den su den un desensia bunita. Pero ta e muchanan ta traha kantikanan popcorn, ta situa e situatie di e tempu ei a traha popcorn. Baile di kachó ta e e les di un kachó chikí, un kachó grandi, zonidonan haltu, zonidonan abou, tono, a krea. Esei nos ta kreando arte, anto pa ami arte no ta solamente Arte tin ku bisa algu di 2022. Mende mester bo konta aki 40 aña ei ene e tempu ei a kuminsá pensa asini, ene a bisti asini, ene a komportá nan mes musikalmente asini. Pa ami si e ta den desensia mi no ta mi no ta mai mi no ta será pa pa kambio. Pero solamente nos tin cu inkele den un contexto. Ami no ke p'e keda lafa, so tin bia e mucha mes ta siña bo. Ami ta bisa mi ta siña e muchanan di viva, e muchanan ta siña mi masha hopi mes. Pasobra mi por siña lesa kiko e mucha ta haña leuk si of no. Si un mucha no ta haña un ko leuk, Hopi bia mi tin ku bai pensa, ey, ki mi tin ku hasi? Mi tin ku bin ku un wega, mi tin ku bin ku aktuashon tambe den Viva pa e pa e bira loke ku mi ke pa e bira den futuro. Awor, papiando di futuro, kiko nos por verwagt di Viva Kids den futuro? E no ta e no ta e sine di mas fásil pa bo ta un banda di mucha. Pero nos ta sigui hasi nos best pa nos por sigui duna nos publico, pasobra nos fannan ta hopi mucha tin ke forma parti di Viva Kids. Anto den e plannan tin ku ta bai tin un Viva Kids ruman chikí. Nos a bai hasi casting pasobra esaki nan a bira grandi. Anto di mes pa e ruman e ruman grandinan siña e ruman chikínan huntu ku mi pa nos por tin Viva Kids ruman chikí. Anto esei ta bira e kleutersnan pa bai pa sigui ku e Sigui krese. E banda Viva Kids Recycle Band. Bo por verwagt kos sigur di nos, mi ta trahando ku poder di Dios nos ta sigui ku e bon trabou pa Kòrsou. Hopi muchanan ku ta bezig ta wak, ku tin gana di siña toka, siña kanta, por ta no no hasi algu ainda ku esaki, ke bo por konsehá nan? Ke bo por bisa nan? Pa ku si bo ta gusta algu bo tin ku purba hasiel i no warda te dia bo haña. Si si bo ke gusta toka, toka riba un hember, toka traha bo mes instrument. Anto wie weet por tabata traha un instrument ku henter mundu ta bai kuminsá usa pasobra instrument ei ta instrument ku ta kohe te kos. No sinta warda te ora bo mayor òf un tanchi òf komo un purba hasi ku loke ku bo tin algu di dje. Simpel. Kon Omar na nòmber di Biblioteka Nashonal Kòrsou nos ta gradisí bo di por ta awe presente den Nos Ke Sa. Nos te. Danki tambe pa e oportunidat ku mi por a papia di Viva i di mi mes persona, anto nos t'ei. Thank you. Lucia asina. Amiguitonan, asina ki nos yega na final di nos programa Nos Ke Sa. Danki di por tabata ku nos awe i nos ta topa te otro un bia den Nos Ke Sa.